两字英语口语。I see,我明白了。I quit,我不干了。Let go,放手。Me too,我也是。My God,我的天哪。No way, 不行。Come on, 快点儿，赶快。Hold on, 等一等。I agree, 我同意。Not bad, 还不错。Shut up, 闭嘴。Be quiet, 安静点。Good job, 干得不错。Well done, 太棒了。I got it, 我明白了。